Fruits. Vocabulary. Mela. Apple. Mela. Banana. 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 Arancia. Orange. Arancia. Fragola. Strawberry. Fragola. Breva. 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 Uva. Grape. Uva. Melone. Melon. Melone. Ananas. Pineapple. Ananas. Mango. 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 Papaya. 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 Kiwi. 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 Pera. Pear. Pera. Ciliegia. Cherry. Ciliegia. Pesca. Peach. Pesca. Prugna. Plum. Prugna. Limone. Lemon. Limone. Lime. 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 Mandarino. Mandarin. Mandarino. Lampone. Raspberry. Lampone. Mirtillo. Blueberry. Mirtillo. Mora. Blackberry. Mora. Melograno. Pomegranate. Melograno. Cocco. Coconut. Cocco. Fico. Fig. Fico. Anguria. Watermelon. Anguria. Frutto della passione. Passion fruit. Frutto della passione. Avocado. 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 Dattero.
dattero, chirimoia, cherimoya, chirimoia, litchi, lychee, litchi, guava, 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 pompelmo, grapefruit, pompelmo, nespolo, loquat, nespolo, pitaya, dragon fruit, pitaya,